Юрату чӗре ҫути-и е ырату-и? Шӑпах ҫак кӑсӑклӑ ыйту хуравне Шупашкарти камера театрӗн артисчӗсем юратакансен анонимлӑ пӗрлешӗвӗ спектакльте уҫса пама тӑрӑшрӗҫ. Любовь – это наркотик. Сейчас мне хорошо, но я боюсь синдрома отказа, то есть ломки. Я ужасно этого боюсь. Ҫӗр ҫинче юрату пур-и? Пур пулсан вӑл мӗнлерех? Ҫак ыйтусем нумай ҫамрӑка, пурнӑҫра телей те асамлӑ туйӑм шыракансене кӑсӑклантараҫҫӗ. Ҫынсем юрату чир пулнине тахҫанах ӑнланса илнӗ. Анчах хӑйсем чирлӗ пулнине вара йышӑнма хӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӗрине, чунне улталаса пурӑнаҫҫӗ. Ҫакнашкал пурӑнни лайӑххи патне илсе ҫитереймӗ. Ҫавӑнпа та унран сывалма тӑрӑшмалла. Юратакансен анонимлӑ пӗрлешӗвӗ спектакль те шӑпах ҫакӑн ҫинчен. Пӗрлешӳри ҫынсем хӑрушӑ чире ярса илнӗ. Унран хӑтӑлма тӑрӑшаҫҫӗ. Сывату тапхӑрӗнче юрату нушалантарнине, вӑл ырату, чир, наркотик пулнине ӑнланса илеҫҫӗ. Нумай тапхӑрлӑ та ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ вӗсем телее шыраса тупма пултараҫҫӗ. Спектакле Шупашкарти камера театрӗн артисчӗсем Алексей Слоповский драматург ҫырнӑ пьеса тӑрӑх лартаҫҫӗ. Режиссерӗ Кирилл Карсаков. Юрату асаппа нуша пулсан та вӑл ҫӗр ҫинче пурах. Эпир ҫавна ӗнентерсе парасшӑн та, палӑртать вӑл. Ҫак спектакль ҫамрӑк режиссерӑн пӗрремӗш ҫитӗнӗвӗсенчен пӗри. Ӑна вӑл пуҫласа сцена ҫине ҫурла уйӑхӗнчех кӑларнӑ. Халӗ вара ҫак спектакле улшӑнусемпе ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Мы познакомились у цветочного магазина, да. Она выходила из цветочного магазина, какой-то грубиян толкнул ее. Цветы рассыпались. Одной рукой я дал грубияну по морде, другой я собрал цветы и преподнес ей. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Бахтияр Велеев.